Embaixadora Portugal iha Timor-Leste entrega estátua réplika Kornél Santo António ba sarani Manatuto. Povu portugés liuhusi Embaixadora Portugal iha Timor-Leste sábadu ne'e entrega estátua réplika Kornél Santo António ba sarani Manatuto, hodi troka fali estátua tuan ne'ebé Portugal oferese ba sarani Manatuto iha tinan hirak liubá. Santo António de Lisboa e Amo de Deus Corner Santo António de Manatuto. No âmbito das comemorações do Dia de Portugal em Manatuto e na sequência da tradição iniciada em 1815, com a chegada de uma imagem proveniente de Larantuka, recebida pelos liorais dos sucos de Manatuto e entregue ao suco de Aiteias, onde encontrou abrigo na Uma Lulique, tenho a honra de confiar novamente à comunidade de Manatuto uma imagem de Santo António, que será recebida pelo senhor João Maria de Cristo Rei Salor, acompanhado dos chefes de sucos de Aiteias, Ailili, Sau, Maabate, Cribas, Iliheu e aos leais moradores de Manatuto. Em 1815, iniciou-se assim em Manatuto uma devoção singular. Sem igreja, o povo reunia sobre as árvores para venerar o santo, dando origem a uma tradição de harmoniosa ligação entre a fé cristã e os valores ancestrais que fez de Santo António não apenas um santo, mas um verdadeiro protetor da terra e das suas gentes. Hoje, a sua presença espiritual continua viva nas tradições de Manatuto, refletindo a profunda ligação entre Portugal e Timor-Leste, uma ligação de fé, respeito e encontro de culturas. É com grande honra, elevada estima e com a amizade secular que liga Portugal e o povo português e o povo de Manatuto, que faço hoje a entrega aos representantes dos liorais, chefes de sucos, leais moradores de Manatuto, povo de Manatuto, da imagem de Santo António, num gesto simbólico que marca a nossa comum veneração pelo santo padroeiro das nossas terras e das nossas gentes. Reprezentante sarani Manatuto agradese ba povu portugés ne'ebé oferese estátua réplika Kornél Santo António ba povu Manatuto, ne'ebé durante ne'e sai hanesan padroeiru povu munisípiu ne'e. Momentu ida hanesan ne'e, momentu ida tinan 210 liubá, akontesimentu ami-nia padroeiru Kornél Santo António, daudaun ne'e agora hela ne'e, ida-ne'e mai réplika tan fali de'it. Hanoin fila fali tinan 210 liubá. Ami Manatuto, maheiin ami hotu nian. Ne'ebé festeja Santo António iha fulan Juñu ne'e, hanesan loron boot ba Manatuto, tinan-tinan, ho tradisaun sira-nian hotu kedas. Ami durante tempu ida-ne'e, ami-nia imajen ida tuan mós tuan ona, ho idade 215 anos, portantu, ami haree katak nia tanba halo ai, depois komesa lahuk daudaun, entaun ami povu Manatuto, ami sensura, ami seidauk husu, ami sensura iha ami-nia laran katak bainhira ami bele hetan réplika hanesan ne'e. Mas parese-me sensura ami-nian ne'e, Santo António kala sai tilun, rona. E entaun, repentinamente, embaixadora ne'e hanoin oinsá nia bele oferese ba ami réplika ida. Tanba ida-ne'e maka ami haree katak ami ho povu ho entuziazmu tomak hakarak simu réplika ne'e, porque ne'e milagre boot ida ke Santo António hatudu mai povu Manatuto. Santo António hanesan koronél no milagreiru ida dezde tinan 1815, bainhira ninia imajen mai iha rai Manatuto, no hahú husi ne'ebá iha ligasaun entre mundu sagrada no mundu naturál. Imajen Santo António ne'ebé to'o iha Manatuto iha tinan 2010 liubá, ho otas ne'ebé tuan no lahuk ona iha tinan 2024, ho kondisaun ne'e, povu portugés iha loron 20 fulan Juñu tinan ne'e, oferese ba povu Manatuto réplika imajen foun, no serimónia entrega ne'e repete hikas asaun ne'ebé akontese iha tinan 1815, ne'ebé sai hanesan momentu istóriku ba Manatuto ho Portugal. Ekipa kobertura, GMN.